En Manta, el invierno cobró su primera víctima. Un joven murió tras quedar sepultado en su vivienda debido a un deslizamiento de tierra. El rescate del cuerpo tomó más de 4 horas. De tierra sobre una estructura de vivienda de madera, de caña, y provocando la muerte de esta persona. En este cantón Manavita, 243 casas quedaron inundadas o afectadas por el deslizamiento, impactando al menos 30 barrios y perjudicando a 954 personas. De acuerdo con datos municipales, en 4 horas cayeron 92 milímetros de lluvia, que esto equivale a un mes de precipitaciones en la ciudad de Manta. Las fuertes lluvias también provocaron el desbordamiento de ríos Burros y Manta. Este último tuvo 2 crecientes, dejando así algunos barrios bajo el agua por más de 8 horas. Reportó para Última Hora Ecuador, Jamie Lima.